Kwonka omuringo ogw'omutaano niinyenda kubanza kwanjura. Ebi bigambirwe rdc ya Bwambara District Immy Kateera Turyabagyenyi omu rukiiko rw'ekyaro omu Rwanyamahembe Town Council. Niinyenda kusiima abatairemu amaani. Orukiiko oru ruhikirweho abandi beebembezi okuruga omu disiturikiti yoona ya Mbarara. Ekintu eki oraakorera omukazi waawe nikiba kyaba ekyanyu mwembi. N'obu otaine rusa kuguza eitaka, n'obu otaine kuguza kuguza ente otaikirizaine n'omukazi. Imwe abakwija hanu yaaya n'omukagira kyaha tinguma nibagyeta kya n'omukacuucu. Kyagaju okatandika okaramuza aha mpaha okaguza eitaka okihika omukazi omuka okamugambira ngu dore eiziina eitaka rika. Mbagambiire ngu ku oraareebe waamugambira oti irobo okarayaagira ati naaza owa rdc oti kandi hati kaatungire n'omuhwezi gye oshomire amateeka kwata eka birifukeesi okwate eshembo. Abatuura bahairwe omugisha gw'okugambira abeebembezi baabo ebirikubashaasha kandi bagambire ebi bari aha mutima. Nyowe ndi omukazi orikukora emirimo yangye, ninteeka amandazi gangye, nsapurayinga bwizibwera ahantu hoona. Ndi aroon nk'omukyara owateire akabuuru kwiha ahansi mpaka aha mutwe. Niinyija nka omu ofiisi nyine ekitabo, nyine foomu yangye ya banka. Okangira ngu waatakanteho sabu noonda sente. RC1, Nyowe buri kuteeraho sabu manya enguma ezi. Ndi General Secretary wa SEBA. Nimba nimanya ngu Muzeeyi Samson Kaheru natuura Kyagaju, nateerera akaruru Kyagaju, nahandiika eiziina rye omu yellow book nimba ntaine ei ngwire. Abeebembezi bagarukiremu ebibuuzo by'abatuura kandi babaheereize amatsiko. Murigye aha rukorokoro, murigye aha betingi, muze kukora emirimo tihariho esente z'okugira ngu noogyezesa omugisha gwawe ngu nizo ziraakuhindure omugaiga. Tushangire ngu enyingi niziri omu busenta bwaitu omu mihenda biragiro. Itwe nka leaders ba Mbarara tuzibingire omuri Mbarara. Abantu bagamba obuheereza ei butari gye kandi itwe nk'abeebembezi nitwija kugyenda nitugyezaho kutereeza kureeba ngu abantu baagira okumarwa baatunga obuheereza obu bashemereire kuba nibatunga. Kandi ninsiima gavumenti ya NRM twaguma n'enkwatanisa egi buri muntu yaaba naaza aganyirwamu. Enkiiko za baraza nk'ezi n'ez'okwetorora disiturikiti yoona ya Mbarara obwo abatuura barikuhanuura n'abeebembezi baabo. Nitureeta abeebembezi ba disiturikiti boona, abakozi aba gavumenti reero abantu abataka bababuuza ebibuuzo bagamba byona ebibasaasize. Ku hakuba hariyo abarikukora kubi abarikurya enguzi tubamanyire aho tureebe eki turabakora. So nitwenda kureeba esente na n'ebizibu by'abantu abaine ebimwe ebi abantu baine then tugyenda kutunga feedback y'okugyenda kubikoraho kureba ngu twabihikiriza. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.